Canlar Gıda'nın katkılarıyla yöremiz töremiz devam ediyor. Şair Zeynel Sinoplu'nun sevdası, gel de gör kardeşim bizim köyleri, haydi. Evet sevgili izleyiciler, şu an Sinop Saraydüzü Yaylacılı Köyü'nün mahallesi bura Elecek Köyü. Yaylacılı Köyü daha önceki programlarımızda da yayınlamıştık hatırlarsanız. Çorum, Kargı Osmancık, Samsun Vezirköprü ve Sinop Saraydüzü'ne bağlı 28 köy kalkması vesilesiyle Yaylacılı Köy'de o sular altında baraj olan bölgede kaldı. Abdullah Sütçü, Abdullah dayı zar zor geçer ayı, benim sevgili dayım, senin de olsun bizim programa payın dedik. Sevgili dayıma kuzu çevirme sırık kebabının anlatımını soralım dedik. Bizim bölgemizde yıllardan beri kurban bayramlarında sırık kebabı yapılır. Kurbanlar kesilir, ocakta, tandırda konur, kuzu çevirme. Değil mi Abdullah dayı? Evet. Abdullah dayı, seni bir kısa ve öz tanıyalım. Kaç yıldır burada yaşıyorsun? Aslen zaten Yaylacılı Köyü'nün burası yaylası mıydı önce parçası? Evet. Biz senden bazı bilgiler alalım. Aynı zamanda sırık kebabı hakkında da izleyicilerimizi bilgilendirelim. Biz programlarımızda hep yayınlıyoruz ama böyle ilk defa kesilmiş, sıraya takılacak, tuzlanacak, çimlenecek, bunları senden de öğrenmiş olalım. Evet, Abdullah Sütçü kaç yaşında, kaç yıldır bu Elicek mahallesinde burada yaşıyor? Zeynel Efendi 78 yaşındayım. Yıllardan beri Elecek Mahallesi'nde oturuyorum. Onu bırak. Zeynel Efendi, memleketimize hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi 78 yaşındayım. 78 senedir Elecek Mahallesi'nde oturuyorum. Yani Yaylacılı Köyü'nde hiç kalmadın mı? Kalmadım. Yaylacılı Köyü'nde kalmadım. Bu bölge 78 yıldır Elicek köylülerine ait burası. Evet. Anladım. Evet. Şimdi Yaylacı'ya baraj geldi. Evet. Tabii Yaylacılı dağıldı. Boyaba'da gitti, Saraydüzü'ne geldi, Elecek Mahallesi'ne geldi, Çalcı'ya geldi. Yalnız Çalcı'ya gelen olmadı. Oldu, mahkemeye verildi. Dedelerimizden. Dedelerimizden, ebelerimizden, atalarımızdan gördüğümüz sırık kebabı. Bu sırık kebabı Elecek Mahallesi'nde değil, Saraydüzü Mahallesi'nde olmak üzere bütün köylerde, yakın köylerinde Saraydüzü'nün hep sırık kebabı yaparız. Ayrıca Çorum, Kargı, Osmancık, Vezirköprü, Samsun Vezirköprü'nün köylerinde de biliyoruz ki bize yakın bölgedeki köylerde de yapılıyor bu. Evet, evet Zeynel Efendi. Şimdi biz bunu yüzeriz, sırığa takarız. Tabii keseriz, güzel hazırlarız içini dışını. Ondan sonra sırığa takarız. Tamam, Casim abiye yardım et Abdullah dayı. Şunu bir takalım. Nasıl takıyorsun bakalım. İndir aşağı. Evet sevgili izleyiciler, tam sırığı yerleştirme aşamasındayız. Evet sevgili izleyiciler, şimdi gördüğünüz gibi bu ön kollarını kesiyor sevgili Casim abi. Bunları içine mi atıyoruz? Birini içine, birini dışarı. Cep mi yapıyorsun dışarı? Yok, koyuyoruz bir yere. He. Onun bir anlamı var mı? Şöyle gel Abdüş dayı. Mesela şimdi keşkeği pişiriyoruz. O kolun tekini keşkeğin içine sokuveriyoruz. Yani kakıveriyoruz. Keşkek zelletli oluyor. Keşkek lezzetli oluyor diye o yönden yani. Başka bir amacı yok. Her yerde ya ikisini atarlar ya Birini atarlar, biri ikisini tek atarlar. değil. Tamam Zeynel Efendi. Aynı bildiğin gibi. Evet, bunun adı ayrıca piştikten sonra kebapçılar vardı. Dayı bir sokma verir misin derlerdi. Genelde kebapçılar onu ücretsiz, parasız gelenlere tatmak için
Evet. Adı da sokmadır. Değil mi Abdüş? Evet, evet Zeynep Efendi. Aynı bildiğin gibi. Bizim bölgemizde bu yıllardan beri böyledir. Olan olmayana da ikramda bulunur. Evet. Bunun ticareti yapanlar vardır. Bir de böyle bayram, seyran, işte yazları olduğumu, gurbetten oğlu, çocuğu, misafirleri geldiğinde özel günlerde muhakkak yoksa ızgaraya balık kalpler olmasın der kırık. Hemen anında Abdüş dayı misafirlerine yapar kebap sırık. Bunun adı kuzu çevirme Hemen. sırık kebabı. Evet şimdi onu da hallettik diyelim. Ne yapıyoruz Casim abi şimdi? Kuzunun arka bacaklarını birbirine bağlaması için, sırıkta sağlam durması için bağlıyoruz. Hadi bağlayalım bakalım. Hadi bağlayalım bakalım. Sokmanın bir özelliği de odur. Tamam. Evet bir tuzlayacağız mı şimdi? Tuzunu karabiberini hazırladım ben. Tamam. Burada. Alalım onu. Takalım oğlum. Bir takalım. Bakalım. Rasim gel. Evet. Hemen arka ayakları birbirine geçecek. Geçti. Ve aynen Bunu bu şekilde buraya bağlıyoruz ki evet. kebabı sağlamlaştırıyor. Kebap bu şekilde dönmez sırığın içinde. Anladım. Ocağa da takılmaz. Tabii ocağa da takılmaz. Ocağa da takılmaz. Evet şimdi tuzunu, karabiberini içine atıyoruz. Bunun içinde aynı zamanda soğan da Bu oluyor. nasıl ayarlıyorsun bu tuzu? Göz kararı. Göz kararı Bir yapaz. bir apaz veya 1,5 apaz tuz ayarlıyoruz. Yani 5-6 çay kaşığı tuz, karabiber Evet. oluyor. Evet Zeynep Efendi. Anladım. Çok atma oğlum. Evet tuzlamayı da yaptık. Evet sevgili izleyiciler gördüğünüz gibi şimdi karnı dikilecek bunun. Evet. Eskiden Abdüş dayı şurama gelsen daha yakın olsan bana. Abdüş dayı eskiden hastalık yoktu. Hastalıklar bu kadar değildi. Plastikleştik ve alüminyonlaştık. Eskiden bakır ya da toprak ve ağaçtan da bütün hep Evet. araçlarımız, mutlak araçlarımız. Çölmek mesela. Çölmekte Evet. bir şey yemek lezzetli olurdu değil mi? Evet. Yağı mesela kapran derdik, tahta kapaklı kapranda saklardık tereyağı. Yaşa. Yaşa Zeynep Efendi. Aynı bildiğin gibi. Suyu tahta oluktan, tahtadan gelen pınarlardan, kaynak sulardan gelen tahta oluklardan içer. Evet Zeynep Efendi. Aynı bildiğin gibi. Bunun için eskiden bu kadar hastalık, kanser, ülser bir şey yoktu. Şimdi Abdüş dayı 78 yaşında, 78 yıldır gördüğünüz gibi dinç. Maşallah oğullarından da bizden de genç sevgili dayım benim. Gördüğünüz gibi şimdi Casim abi de karnını çiviyle. Yani eskiden her şey ya toprak ya da ağaçtandı. Evet sevgili izleyiciler gördüğünüz gibi ocaktaki kebabımız pişmek üzere az önce görüntülerde göründüğünüz çiğ pişmemiş haliydi. Bu halde pişmiş hali. Casim abi bunun piştiğini nasıl anlayacağız şimdi? Şimdi sevgili şahım bunun piştiğini butlarına bakacağız bıçakla. Bıçakla bakacağız butlarına. Eğer kırmızı kan akmıyorsa butlar kebap pişmiş demektir. Eğer kırmızı kan akıyorsa butlarında kebap daha çiğdir. Yani bunu o şekilde anlayacağız. O zaman kırmızı mı beyaz mı bakalım. Pişmiş mi pişmemiş mi bakalım. Evet. Kebabı bu ön tarafına değil de sırık tarafına, arka butların tam sırık tarafa böyle yakın yerinden bakacağız. O da budun yani etin en sağlam yeridir orası. Evet bu kebap bir 5 dakika daha dönmesi gerekiyor. Bir 5 dakika daha 5 dönerse dakika daha. kebabımız daha güzel olacak demektir. Çiğ kalmayacak demektir. 5 dakika daha döndükten sonra içinin tuz suyunu Evet, alacağız. evet, öyle O yapacağız. tuz suyuyla tavadakilere ne diyoruz? Serit, kebabın seridi, akan yağ serit. Tuz suyuyla beraber karıştığı zaman biz buna serit diyoruz. Serit diyoruz ve kesinlikle kolesterol yok, dokunmaz hiçbir hastaya. Yok Zeynep Efendi. Sen devamlı yağmış, Ben- hiç fark etmez değil mi? Yersin. Yok. Erittiriyorum ben. İçiyorum bir de kaç tane. Serit bunu erit derler değil mi? Tamam. Kahvaltıda bile ekmeğe bana. Yiniyor Zeynep Efendi. Yiniyor. Evet sevgili izleyiciler bu Bu seridin en güzel kolesterolünü düşüren olay
kebabın içinde olan soğan yağın bütün özelliğini kırıyor. Yağın özelliğini kırdığı için bu serit sağlıklı oluyor. Yani vatandaş diyor ki bu serit diyor bu yağ yenir mi diyor. Aslında bunun içinde soğan ve karabiber olduğu için şeyi kırıyor yani yağın özelliğini düşürüyor. Kolesterol asla bir şey yok. Hem lezzetli olur yani. Odun ateşinde de bir Tabii odun ateşinde piştiği için yani soğan biliyorsunuz doğamızın ilacı. Karabiber doğamızın ilacı. Bunun içine girdiği zaman yağı güzelleştiriyor. Ve kızgın derecede yani normal bir derecede piştiği için yağ damarımla aktığı için tekrar biz bu seridi ocaktan indirdikten sonra annemiz bunu ocakta bir kaynatır. Bir yarım saat falan kaynatır. Bütün şeyini alır. Tuzunu da süzeyle bunu süzekten süzdükten sonra bir kavanoza konur. Bir senede kalsa serit bozulmaz. Ama lütfen serin yerde saklasınlar. Tamam abi, şimdi bu tuz suyunu almak için işlemimizi 5 dakika daha dediniz, dönsün ondan sonra bakalım. Haydi bakalım, tuz suyunu alırken yine görüntüleyelim. Evet sevgili izleyiciler, şimdi tuz suyunu alıyor sevgili Casim abi. Evet. Kaburga bölgesinden, Aynen. kaburga bölgesinden şuradan deliyoruz. Yani bütün su sırt bölgesinde biriktiği için kaburgadan şuradan deliyoruz. Ve tavayı altına tutuyoruz. Bu şekilde tamamı yoğunun devamından doğru bu şekilde tuz suyunu alıyoruz. Evet, tam kaburga kemiğinin olduğu yerden bıçakla aşağı ve yukarıya yararak tuz suyu alınmış oluyor. Evet, evet. Ve tuz suyunu kebabımızın şu bölgesini Evet. kürek önlerine açıyoruz bıçakla. Ondan sonra Sırtından kanından. şu bölgeye de bıçak atıyoruz şöyle. Şu bölgeye. Ondan sonra üstüne doğru döküyoruz. Kebapçı mıydın, kebapçı? Babadan kalan bir evet. Bir de sırt bölgesine dökeceğiz şimdi. Evet, Bu şekilde. sırtı gelsin. Abdüştay durdur. Sırtını da durdur. Tamam. Durmadan az daha çevirir misiniz? Evet. Evet, sırt bölgesine böyle ele koyduk. Bu tuzlu su kebabın en azısına lezzet veriyor. Yani içindeki su da lezzet veriyor kebaba. Evet sevgili izleyiciler, tuz suyu döküldükten sonra birkaç dakika daha böyle döndükten sonra sofraya, servise hazır olmak üzere alınıyor, soğumaya bekletiliyor. Ondan sonra bıçak, satır yardımıyla parçalanıp servis tabaklarına koyuyor. Bu diyor firmadan, tas tabağı kırmadan, iyi için durmadan, burası Sütçüler Pastanesi'nin, Sütçüoğlu pastanelerinin sahipleri Tahsin Sütçü, Rasim Sütçü, Casim Sütçü'nün babalarının evi. Abdüş dayımın evi, gerçekten elleri açık, sofraları açık. Benim de çok sevdiğim dayım. Ara sıra çıktığım zaman bazı gönlüm olursa razı, arabanın bastı mı gazı, ben burada abaya atıyorum. Çok da vurup abaya yatıyorum. Ben size Zeynep Efendi. dayıcım şöyle alayım seni. Allah Ya da bize şöyle bir- razı olsun diyor. Allah hepimizden razı olsun. Senin bu memlekete gelip de Şöyle yaz. bizi sen böyle bizim memleketimize gelip de gönlümüzü alman bizi gururlandırdı. Allah razı olsun dayıcım, ne demek? Her zaman için bekleriz. İnşallah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Abdüş dayı. Sağ olun, var olun. Sevgili Abdüş dayı. Az önce de Ali Kurnaz da yukarıya geçti. Sevgili Ali Kurnaz'la da daha önce Tamam. gelmiştik. Tamam. Şimdi bu Yaylacılı köyü, suların altında kalan Yaylacılı köyü. Evet. Elicek'te Karaçalık mıydı aşağısı? Çalca ve Haccay köyünün altına yapılan mahalle. Evet. Kimisi Saraycı'na gitti, kimisi İstanbul, Boyabat'a yerleşende var. Evet. Şimdi bu parasını alamayan baraj mağdurları oluşmuştu. Olmuş. Bunlar alabildi mi paralarını? Alamadı. Alamadı. Ben bile alamadım. Senin de var alan. Vallahi benim de var, ben de alamadım. Yani siz mağdur edildiniz. Mağdur edildik. Şimdi Abdüş dayı, senin işte ise burada bir yıllardan beri bir barınabileceğin evin var, çocukların durumu var. Ama senin durumdan çok kötü durumda olan baraj mağdurlar da var değil mi? Çok Zeynep Efendi, çok vallahi. Benim köyde arazim yoktu.
bir evi vardı. Bana gittim 3 milyar para verdiler. 6 ay oldu daha geri gelen parayı alamadım. Alamadın. Alamadım. Ne gerekçe gösteriyor? Neden zorluk gösteriyorlar? Bilmiyorum, Yargıday'dan şeye gitmemiş. Onay çıkmamış. Onay çıkmamış diyorlar. Evet sevgili izleyiciler, daha önce baraj mağdurlarıyla alakalı 6 tane program yaptım. Darıçaylı sevgili Fatma Ana hala tanıtım, yöremiz töremiz programının tanıtımın reklamında döner. O yaşında, 70 yaşındaki kadının gözyaşlarını, Abdüş dayımın az önce duygulanması beni de duygulandırıyor. Nerede mağdur muhtaç insan varsa Zeynel Parmaksız yöremiz töremiz ekibi olarak elimizden geldiği kadar karınca kaderince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Memleketimin insanı, yöremiz töremiz. Bizim de yöremiz var, bizim de töremiz var. Mardin Ilısu barajından kalkan köylere yapılan neden bizim bölgemize yapılmıyor? Ben buna anlam veremiyorum. Defalarca yetkililere seslendik. Ve Batman Hasankeyf barajından kalkan köylerin yerine yapılan doğa dokusu bozulmadan sosyal tesisleri, parkları, camisi, okulu, kültür merkezine varana kadar yapılırken mezarlıkları dahi yerlerinden sökülüp aynı mezar, aynı doğa dokuya uygun yapılırken neden bizim bölgemizdeki bu insanlar mağdur edildi, suların altında cenazeleri kaldı. Her bayram iki gözü iki çeşme bu insanlar buruk bir bayram geçirmekte. Ben bunlara canlı canlı şahit oluyorum. İşte bir tanesi de Abdüş dayı. Gerçi Abdüş dayının abaya atıp vurup kafaya yatabilecek bir yurdu yuvası var. Yıllardan beri bir mekanı var. Oğullarının durumu desen iyi, Allah daha ziyade etsin. Ama Abdüş dayımın durumundan çok berbat durumda olan mağdurlarımız, muhtaç olan insanlarımız da var. Bunun için sevgili yetkililerden sesleniyoruz. Mardin, Ilısu'ya, Batman, Hasankeyf'e, baraj vesilesiyle kalkan köylere ne yapıldıysa aynısı bizim bölgemize de yapılmalı diyoruz. Ve buradan siz sevgili yetkililere sesleniyoruz. Çorum, Kargı, Osmancık, Samsun Vezirköprü ve Sinop Saraydüzü köylerimiz mağdur, muhtaç insanlarımıza sesine kulak verin diyoruz. Abdüş dayım başka bir şey diyor musun? Zeynel Efendi başka hiçbir şey demiyorsun. Senden yardım bekliyoruz. Memleketimize hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş bulduk. Sevgili Abdüş dayı, elimizden geldiği kadar biz bu programları yapıyoruz. Yetkililere duyurmaya çalışıyoruz. İnşallah diyoruz sizin sesinize de bir kulak veren olur diyoruz. Buradan bütün sevgili Fatma Ana ellerinden öpüyorum. Bütün baraj mağdurlarımızın da Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Buradan sizlere de saygı, sevgi, selamlar gönderiyorum. Sevgili dostum Ali Kurnaz'a ve Emine teyzeme, dayıma, annesine ve babasına, bütün baraj mağdurlarına hepsine saygı, sevgi, selamlar. Bizi izlemeye devam edin.